I tuzan lei ah thawngṭha kan i ruah dingmi cu Efesa a ngan paruk chung i kha kan i ruah hna lai i sermon voi nga voi ruk hrawng sermon kan van tuah lai. Tuzan ah kan i ruah dingmi hna cu Pathian ralthuam tling ti si lai i tuzan kan sermon a tlangtar taktak cu taisawmh caah biatak timi kha si lai i Bible ca kan rel dingmi cu Efesa ngan paruk a hme pahra in 14nak kha si lai i hika keimah nih ka van rel lai. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih aan pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah kan dohmi cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le muimi chan liangngannak hna hi an si. Cucaah Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phan tikah nan ral cu nan rak doh khawh hna lai i a dongh tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawmh caah biatak kha fek tein i sawmh u. Nan ṭangphaw caah daihnak kha i benh u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak an pekpiak ko seh. Taisawmh caah biatak timi kha kan tlangtar cu si i US ummi citizen ngah cangmi paohpaoh cu zeidah kan si ti si ahcun US ralkap kan si a herh ahcun a herh si ahcun ral tho tikah ral a do dingmi kha kan si. US minung a simi paoh cu a ralkap zong kan si chih i cu ve bantuk in Khrih a zumtu Khrihfa a simi paohpaoh hi Khrih ralkap kan si ve mi kha kan si ve. Mi tampi cu ralkap kan si kha kan i thei tawn lo i cun ralkap kan si lawng hmanh si loin ral hmun ah a ummi kan si. Ral hmun kan um kha kan i thei tawn lo i caan tampi ahcun kan i thei lo caah ral tampi kan sung tawn. Kan hlawh a tling tawn lonak cu ral hmun ah kan um kha kan i thei tawn lo caah khan a si i cucaah cun cu hi ral dohnak kan umnak chung ah hin pakhatnak ah kan herhmi cu timhtuahnak kha a haumi kha si. Timhtuahnak. 1945 lio ah 1845 lio ah khan British nih ram pakhat doh ding ah khan a va kal i khuasik lio a si i timbaw in an kal i cu timbaw an kal lio ah cun a ralkap kha 138 kha timbaw in an kalpi, kalpi hna ral doh ding ah. Cu ral doh an kal tikah cun an thil kha a herh lomi kha tampi an i keng ti si. Cauk te pawl kha a uk thong in an i keng. Thil tampi an i keng. Asinatein mei mei ti awk thing ti awk tu cu ni 12 ca lawng an i keng. Ni 12 ca lawng an i keng tikah cu tinbaw in cun an kal tikah khuasik lio a si tikah snow a tlak a kik tuk tiah an timbaw a kal kho ti lo aa tang snow lakah. Cu tikah an khua a sik tuk tik i an khua a sik tuk i a donghnak cu an dihlak te khan thi. I an i tinhmi an saduhthah cu a tling kho lo. Zeicah ti si ahcun i timhtuahnak ah khan an rak bau. Kha khuasik chungah zeitindah khualum tein kan um khawh lai tiah thing tam deuh zong rak keng dingmi kha timhtuahnak an bau tikah an hlawh a tling lo. Cu ve bantuk zumtu mi hna nang le kei zong Satan ral kan dohnak ah nifatin te Satan ral kan dohnak ah hin Pathian ralthuam tling tein kan thuam lo si ahcun kan hlawh a tling ve lai lo. Cucaah cun Efesa paruk chungah cun Paul nih khan Pathian ralthuam tling kha tling tein hruk u tiah kan tinak si. I tuzan i kan tuzan i kan chim dingmi cu taisawmh caah biatak kha i sawmh hna usih ti kha tuzan ah kan chim dingmi cu si. I taisawmh caah biatak kan sawmh hlan tiah kha kan chim hlan tiah khan hika zawn te kan van chim lai i kan ral cu zeidah a si timi zong kha kan van zoh chih lai. I Bible nih a chimmi cu vawlei hi van hi dot thum in a chim i a pakhatnak a cungnung bik ah ummi cu Pathian pennak a si i a pahnihnak vanmi pennak, a pathumnak hi minung pennak si, minung vawlei kan umnak si. Arfi te pawl kha vancungmi deirel arfi ceu tiah Bible nih a timi hna kha Satan pennak, Satan uknak si. Hi tik tikah Pathian nih khan hika lawng a uk i hika le hika cu a uk lo tinak si lo. Pathian nih a uk dih a si ko natein minung kan umnak kha vawlei a si i vancung khuachia angel vanmi pawl an umnak kha hi kan cungah hin khan si i kha vialte cung nawl ngeitu Pathian nih khan uk dihmi cu si ko. Sinatein kan van ṭhen kan i fiang khawh nak hnga ding caah i. Efesa cungah kan hmuh khawh bantuk khan kannih kan ral cu ti hi khuachia hna khan si van hi kan minung hawi kha kan ral si loin hi ka ah dot hnihnak ah a ummi vancung vancung khua a ummi thlarau ṭhalo hna kha kan ral an si tiah a ti. Hihi amah lawng hi tam saupi i ruah khawh si natein kan ra hi tuzan ah van chim ka duhmi cu kan ral cu hi kanmah kanmah minung hawi le minung hawi kha kan ral si loin vancung dot hnihnak ah ummi Satan thlarau ṭhalo rianṭuannak kha kan ral an si. Kan ral cu mi zeidah an si ti si ahcun na hmuh khawhmi kha na ral an si lo. Na tongh khawhmi kha na ral an si lo. Kan hmuh khawh lomi, kan tongh khawh lomi pawl kha kan ral an si. Caan tampi ahcun kan ral hi kan i thei tawn lo. Kan ral hi mi zeidah si ti an thei tawn lo. Kan rianṭuannak i biaṭhalo i a kan ti lengmang pa amah pa hna kha kan ral ah kan ruah tawn. A kan nehsawhtu, a kan soiseltu hna kha kan ral ah kan ruah tawn. Kha kha na minung hawi hna kha minung hawi kha zeitik hmanh ah kan ral an si bal lo. Kan ral taktak a simi cu kan hmuh khawh lomi, kan tongh khawh lomi thlarau rianṭuannak, sual rianṭuannak kha a si. Cucaah cun kan ral kha kan i theih a hau. Kannih cu zumtu mi hna cu kannih minung cu zumtu mi hna cu a ṭangṭi dingmi kan si. Team khat kan si. Kanmah le kanmah kha i doh si loin hmunkhat ah a ṭangṭi i Satan ral khuachi rianṭuannak, thlarau ṭhalo rianṭuannak kha a doh dingmi kan si. Caan tampi ahcun zeidah si tawn ti si ahcun pastor le evangelist hna an i do kan i do tawn. Khrihfa upa le Khrihfa upa, mino le upa hna kan i do tawn. Pakhat le pakhat kan i do tawn i kanmah le kanmah kan i do tikah ral kan tei kho ti lo. Cucaah cun kan minung hawi kanmah le kanmah kha i do lengmang si loin a ṭangṭimi tu kan si i hmunkhat tu ah thazaang chuah in ṭangṭi in Satan rianṭuannak, khuachia rianṭuannak kha a dohṭi dingmi kan sinak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi kha si. Cucaah cun Efesa chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun zeidah khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih aan pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u ti. Ralthuam vialte kha i hruk u ti. Kha vialte kan i hruk ding a si i hika Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin u. Nan thazaang cu ṭhawnter chin u. Kan thazaang cu zeitindah kan ṭhawnter lai ti si ahcun Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawng in a ti. Cucaah cu kan thazaang hi kanmah tein kan i ṭhawngter kho maw, ṭhawngter kho lo. Amah Bawipa ṭhawnnak, amah Khrih ṭhawnnak lawng in kan thazaang kha kan i ṭhawnter khawhmi kha a si. Hika zawn tiah kan hmuh ṭhanmi cu cucaah cun fek tein nan dir khawh lai a ti. I Satan ral kan dohnak ah ral kan doh khawhnak ah hin a pakhatnak zeidah si ti si ahcun kanmah kha fek tein kan dir khawhnak hnga ding ca khan si. Hika zawn tiah kannih zumtu mi hna Efesa khuami hna cu zeidah si ti cun Khrih zumtu mithiang mi hna khan sang khamh cia mi hna khan si tikah fek tein dir kho ding kha kan dir khawhnak hnga ding caah ralthuam i hruk ding kha a kan forh a kan chimhmi kha si i kan khamhnak kha Satan nih a lak kho ti lo kan khamhnak kha Satan nih a hrawh kho ti lo sihmanhsehlaw Satan sinin tukforhnak a ra Satan sinin hlennak kan cungah phan ve Satan sinin dohnak kan cungah phan ve zei ruangah dah Satan kan khamhnak a hrawh khawh lo nain kan cungah tukforhnak hlennak dohnak a phunphun cu a chuahpi lengmang a kan pek lengmang ve ti si ahcun Satan nih kha khamhnak thei kha zumtu thei kha kan tlai sual lai kha a phang caah kha zumtu thei khamhnak i lawmhpi ding kha a kan phan caah thei tlai kho lo ding in i lawmhpi kho lo ding in Satan nih khan a kan doh lengmang ve nak si. Cucaah cun fek tein nan dir khawh nak hnga ding caah Pathian ralthuam kha i hruk u tiah ti. Zumtu mi ral kan doh tikah teinak caah kan doh lo, teinak in a domi kan si. Satan ral kan doh tikah hin Kan tei teinak ca in a dohmi kan si lo un teinak in a dohmi kan si. Cu kan teinak cu khoika ah dah si ti si ahcun Calvary ah khan si. Jesuh Khrih nih kan tlanhnak, Jesuh Khrih nih Calvary ah Satan a teinak hmunhma ah khan dir in kha hmunhma ah khan um in Satan ral a doh dingmi kan si. Cu hmunhma Jesuh Khrih nih kan khamh cianak hmunhma ah cun fek tein kan dir khawh nakhnga ding caah khan Pathian ralthuam tling kha kan i hruk dingmi kha hi zawn ah khan kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Pathian ralthuam tling kha fek tein a dihlak tein kan i hruk zungzal dingmi kha si. A hme hleilinak zawn te kha cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawmh ca biatak kha fek tein i sawmh law nan ṭangphaw ca dinnak kha i benh u tiah a ti. Taisawmh cu zeidah a si ti si ahcun taisawmh cu zeidah a si ti si ahcun Exodus a ngan 12 a hme 11 ah kan hmuhmi cu Israel mi hna Egypt ram in an chuah lai i lanhtak zanriah an ei ah khan Bawipa nih a fialmi hna cu cun nan ei cun nan ei ning cu hitihin a si lai: nan puan kha nan tai nan i sawihnawh lai i nan kedenh kha nan i denh lai i nan ṭhengṭhunh kha nan i put lai, cuticun khulrang in nan ei lai ti. Nan puan kha nan tai nan i sawihnawh lai ti. Phundang sim cun atu chan kan holh in cun nan puan kha nan tai nan ṭem lai. Tai i ṭem ding kha atu i paih te pawl i tai ṭem bantuk a si ko. Kha nan puan kha nan tai ah nan i ṭem lai tiah tinak si. I taisawmh nih langhtermi cu i timhtuahnak, i ready nak kha si. Zuat pawlit hna khi kan zoh hna tikah kan hmuhmi cu an tai ah khin a phunphun um. An tai ah meithal um, an tai ah bom te zong um, an tai ah mitleihnak, an tai ah khan zeidah um rih si ahcun an herhmi thil vialte kha um an tai chung an tai ah khan. I an tai somh kha biapi tukmi si. Cu ve bantukin Paul nih taisawmh caah biatak kha i sawmh u ti tikah Rom ralkap mi hna kha a hmuhmi hna kha si. Rom ralkap mi hna kha a hmuh hna tik an tai ah khan an i sawmh i an tai sawmh zeidah si ti si ahcun Rom ralkap mi hna cu an tai sawmh kha a pakhatnak ah an i hruk hmasa cemmi kha si. Hiti ruah ahcun tai sawmh cu noh sung cem a hnu cem ah khan kan i hruk dingmi i hruk dingmi kha lo ngai. Asinatein Paul nih zumtu mi hna cu a pakhatnak ah taisawmh kha fek tein i hrawmh i sawmh u ti. Cu taisawmh cu biatak kha a si i cu Rom ralkap hna nih an taisawmh ahcun zeidah a si ti si ahcun an vainam an chiahnak zong kha kha an taisawmh ah khan si. An ṭangphaw a tlaihtertu zong kha an taisawmh kha si. Cun an an chan lio ahcun cu lio chan ahcun Rom chan lio ahcun angki fual deuhmi pi kha hniphur bantuk lungzi bantuk kha i fenh lio caan si i kha kha fek tein taisawmh i ṭem chih lo ahcun ṭha tein tli kho si lo i ral doh tik zongah ṭha tein doh khawh si lo. Cucaah cun punghman tein cawlcang khawh ral an doh khawh nak hnga ding caah cun an taisawmh kha fek tein an i sawmh a haumi kha si. Cucaah cun cu taisawmh nih langhtermi cu i timhtuahnak, i ready-nak, Pathian caah timhcia sinak kha langhtermi si. Israel mi hna zong rawl nan lanhtak zan rian nan ei tikah timhcia tein nan um lai tiah a ti. Jesuh Khrih a zultu hna zong kha a chimhmi hna cu zei thil paoh tlung ai kun tiin nan taisawmh kha fek tein nan taisawmh kha fek tein i sawmh le nan mei-inn kha i van in ralring tein um u tiah ti. Zei thil paoh tlung ai kun tiin nan taisawmh kha fek tein i sawmh u. Jesuh Khrih a zultu hna zong kha zei thil paoh zei bantuk thil paoh nan cungah a tlung ai kun nan taisawmh kha fek tein i sawmh u, ready tein timhcia tein um u, um zungzal u ti kha a kan cawnpiakmi a chimhmi hna kha si. Peter kuakhat Kuakhat Peter a ngan pakhat chungah kan hmuh ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun cucaah nan lung in rian ṭuan awkah timhcia tein um u, ralring, ralring tein um u law Jesuh Khrih a langh tikah nan hmuh laimi velngeihnak laksawng cungah khan nan ruahchannak cu bunh ko u a ti. Cucaah nan lung in rian ṭuan awkah timhcia tein um u tiah a ti. Hika zawn hi Mirang ca phundang chim si ahcun nan lung kha taisawmh he khan Luk chung i le Exodus chung i kan hmuhmi bantuk khan taisawmh he khan a langhter si. Nan lung in Pathian rian ṭuan timhcia tein um zungzal u tiah a ti. Cucaah zumtu mi hna nangmah le keimah zong nifatin te kan nunnak ah rian ṭuan awkah Khrih rian ṭuan awkah Khrih caah timhcia tein ready tein a um zungzal dingmi kha hi zawn ah han kan hmuh khawhmi si. Taisawmh nih a langhtermi cu timhcia sinak, ralrinnak kha a langhtermi kha si. A pahnihnak ah kan van zoh ṭhan dingmi cu taisawmh ca biatak a si caah biatak cu zeidah a si timi kha kan van i ruah ṭhan hna lai. Biatak cu zeidah a si? A pakhatnak ah biatak cu Jesuh Khrih kha a si. Biatak cu Jesuh Khrih kha a si. Johan a ngan 18 a hme 38nak ah Pilate kha Pilate sinah Jesuh a um tikah Pilate nih halmi cu zei cu dah biatak a si tiah a ti. Pilate nih Jesuh Khrih kha a zoh tikah a chimmi a ngaih tikah zei cu dah biatak a si tiah a ti. I cu bia a hal tikah cun Jesuh Khrih nih a bia leh ti lo. A hmai ah khan a um ko caah khan biatak a simi amah kha a hmai ah um ko caah khan a leh ti lo. Johan a ngan 14 a hme pasarihnak chungah kei cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a ti. Cucaah cun biatak cu Jesuh Khrih amah hrimhrim kha si. Amah Jesuh Khrih kha biatak a si. Johan a ngan pariat a hme 32nak ah biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun aan luatter hna lai tiah a ti. Biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun aan luatter hna lai. Cucaah cun nang le kei zong kan taisawmh caah hin biatak kha fek tein kan i sawmh ding si. Biatak cu zeidah a si? Jesuh Khrih kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih kha fek tein kan i tlaih i fek tein taisawmh bantukin kan i sawmh dingmi kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah biatak cu zeidah a si ti si ahcun biatak cu Pathian bia kha si. Biatak cu Pathian bia Bible ca kha si. Pathian bia kha. Johan ngan 17 a hme 17nak ah kan hmuhmi cu annih cu biatak khan thianter hna, biatak cu nangmah bia kha a si ti. Biatak cu nangmah bia Bible ca Pathian bia kha a si. Timote a ngan pahnih Timote a ngan pathum a hme 16 17 chungnak ahcun Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah le ding tein umnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si tiah a ti. Cucaah cun biatak cu zeidah a si cun Pathian bia kha a si. Bible ca kha a si. Cu biatak cu taisawmh bantukin fek tein kan i tlaih ding i kan i sawmh dingmi kha si. Jesuh Khrih zong kha tukforhnak Satan nih a tukforh tikah zei in dah teinak a hmu? Ruahnak ruahnak ṭha ṭha idea ṭha ṭha tampi a ngei ko lai kanmah hnakin. Tuanbia thil mifim tuanbia tuanbia zong tampin bia ṭha ṭha zong kha tampin a theihmi um ko lai. Asinain Satan he tukforhnak bia nih ruah tikah khan Jesuh Khrih nih kha mifim bia zong a hmang lo i a ruahnak zong a hmang lo i Jesuh Khrih nih a hmangmi bia cu zeidah a si? Bible ca zungzal khi si. Cathiang nih, Cathiang nih, Cathiang nih tiah Satan kha a doh i Satan a teinak cu Cathiang hmang in khan teinak a hmu kho. Cucaah cun nang le kei zong Cathiang thawng lawnglawng in Bible ca lawng in Satan ral kan dohnak ah hin fek tein kan dir khawhnak hnga ding caah Bible ca lawnglawng Pathian bia lawnglawng kha sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Kuatkhat Johan a ngan pahnih a hme hleilinak ah kan hmuh ṭhanmi cu tlangval hna nan ṭhawn caah kan kuat hna. Pathian bia cu nan chungah a um i miṭhalo pa kha nan tei cang a ti. Pathian bia cu nan chungah a um i miṭhalo pa kha nan tei cang tiah a ti. Cucaah cun Satan kan ral Satan khuachia rianṭuannak kan tei khawhnak hnga ding caah cun Pathian bia kha kan thinlung chungah kan chungah a um lawnglawng ah kan tei khawh lai. Satan nih cun mifim bia kha zei ah a rel lo. Ka pu nih cutin a chim, cu doctor nih cutin a chim timi pawl kha cu Satan nih aa tha lo tuk. Satan nih a tei khawh lomi Satan a tei khotu cu Pathian bia lawnglawng ka si. Cucaah cun Pathian bia kha kan thinlung ah khan riahter hna u sih law, Pathian bia kha kan thinlung ah khahter hna u sih law, Satan nih a kan doh tikah kha Pathian bia thawng khan teinak kan hmu ko lai timi te kha van chim ka duhmi kha si. Cun zeidah a si ṭhan ti si ahcun biatak cu Jesuh Khrih a si caah lih cu mi ho mi zeidah a si ti si ahcun milih cu hodah a si ti Satan cu milih a si. Lih vialte pa a si. Johan a ngan pariat a hme 44 nak ah Li a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha a tuah a si ko. Zeicahtiah anih cu milihchim a si i lih vialte pa a si tiah a ti. Satan kha si. Satan cu a hram thok tein milihchim a si. Adam le Eve sim tiah khan lih a chim cang i atu kum thong ruk chung sang he lih a chimnak he lih chim in a paw aa cawmmi a si. Lih chim kha thiam taktakmi kha si. Cucaah cun lih vialte pa tiah a ti. Satan cu zeidah zei ah dah lih a chim ti si ahcun a pakhatnak lih a chimnak cu Pathian bia kha lih in a chim. Pathian bia kha lih in a chim. Adam le Eve cu Pathian nih Eden dum ah thingkung kha hi thingthei a lai thingthei hi cu nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai a timi kha Satan a ra i Satan nih a timi hna cu zeidah a si ti si ahcun rul nih cun cucu a hmaan lo, nan thi lai lo tiah a ti. Pathian nih nan ei ahcun nan thi lai a ti bakmi kha lo lo a ṭheh i nan thi lai lo, a hmaan lo a ti. Cucaah cun Satan nih khan Pathian bia kha lih in a hmaan lo ning in a chimnak kha kan hmuh khawhmi kha si. I Jesuh Khrih tukforhnak a inn zongah khan Matthai ngan pali chungah tukforhnak inn zongah Satan nih a timi cu Pathian fapa na si ahcun tiah a ti. Hi lung hi changreu ah cangter ko tiah a ti. Pathian na fapa na si ahcun timi te kha Pathian nih Jesuh Khrih kha tipil a ing ah hihi ka dawtmi ka fapa a si tiah a ti. Satan tu nih cun kha Pathian nih a chimmi bia kha lak in a van doh ṭhan i Pathian fa na si ahcun tiah a ti. Aa dangmi te um. Satan nih a hrelhmi biafang te um cucu Satan nih zeidah a hrelh ti si ahcun beloved, dawt timi kha a hrelh. Johan, Johan nih tipilnak ing lio ah cun hihi ka dawtmi ka fapa a si tiah a ti. Satan nih a tukforhnak ah a hmang cangmi cu Pathian fapa na si ahcun tiah a ti. Zeidah a zuk si ahcun Pathian nih a chimmi dawtnak dawt timi beloved timi biafang te kha zuk. Adam le Eve sinah cun lo timi biafang te kha chap. Jesuh Khrih sinah cun dawt timi te kha zuk. Cucaah cun Bible ca nih Pathian bia kha chap zong chap lo ding i a zuk zong zuk lo ding ti kha a kan tinak a si. Satan nih cun Adam Eve sinah khan a chap. Jesuh Khrih tukforh ah khan cun zeidah si a zuk. Pathian dawtmi timi biafang te kha a zuk i Jesuh Khrih tukforhnak khan mang. Cucaah cun Satan nih cun Pathian bia kha ningcang loin a hmaan lo ning in a chim zungzal lai. Pathian bia kha lihchim in lih in a chimnak kha kan hmuh khawhmi kha si. Adam le Eve an tukforh hna tikah cun zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih cun zeidah a si tin Satan kha a tukforh tikah Satan kal cang tiah a ti. Adam le Eve cu rul he bia van i ruah cu rul he bia ruah ahcun sau tuk ruah ngam ding zong si lo. Tlawmpal a van holh ahcun ṭhawl colh ding kaltak ding khi mi khi a si ko na tein Eve nih cun bia a ruah lengmang tikah donghnak ahcun a tukfor kho. Cu ve bantukin zeidah ka chim duh sin tukforhnak kan cungah a phan tikah tukforhnak hneksaknak kan cungah phan tikah khan sau caan ṭha kha pek lengmang hlah usih. Caan ṭha kha kan pek lengmang si ahcun a kan tei ko lai. Eve bantukin Jesuh Khrih nih Satan kal a ti bantukin kha bantuk kan cungah hniksaknak Satan rianṭuannak tukforhnak ra tikah khan Satan kal tiah kan ti ve hau. Satan kha caan ṭha va pe hlah tiah kan ti. Cucaah cun caan ṭha na pek paoh ahcun bia aan ruah khawh peng ko paoh ahcun aan komh khawh peng ko ahcun Satan nih cun nangmah thinlung keimah thinlung cu a kan tha lo tuk, a kan tukforh khawh lai. Cucaah cun Satan kha caan ṭha pe hna hlah usih ti kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi ka si. Kuatkhat Timote ngan pali a hme pakhatnak ah hmailei ah cun mi a cheu nih zumhnak kha an hlawt lai i lih a chimmi thlarau tu kha an ngaih hna lai i khuachia cawnpiaknak kha an zulh lai tiah thlarau nih fiang tein a chim a ti. Hika ah hmailei timi hi phundang cu atu zong hi si khawhmi si. Atu chan atu ahcun ti khawh zong si i zumhnak kha an hlawt lai, lih a chimmi thlarau tu kha a bia an ngaih lai tiah a ti. Khuachia cawnpiaknak tu kha an zulh lai tiah a ti. Satan nih Pathian bia hi hrawh zungzal aa tim. Pathian bia hi hrawh zungzal aa tim. Pathian bia hi ningcang loin chim zungzal kha a timmi kha si. Cucaah cun kha bantuk khuachia cawnpiaknak, lih in cawnpiakmi Pathian bia vialte kha ṭha tein kanmah nih kan rel ve lo i kanmah nih kan study ve lo i midang chimmi lawng kan ngaihcham i pakhat nih a chim lai i khatlei ah pakhat nih a chim lai, khatlei ah kan si lai. Cucaah cun kanmah te hrimhrim Pathian bia kha kan kau ve i kan rel ve i kan study a herhnak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi ka si. Satan cu milih chim a si. A pakhatnak cu Pathian bia kha ningcang loin a hmaan lo ning in a chim. A pahnihnak cu zeidah a chim cun nangmah kong kha ningcang nangmah kong kha lih in a chim. Zeidah si ti si ahcun nang cu na sual tuk cang, sualnak tam tuk na tuah cang, na sualnak hi a ngan tuk cang caah Pathian na aan ngaithiam kho ti lai lo, Pathian na sualnak aan ngaithiam kho ti lai lo tiah na thinlung chungah Satan nih bia an ruah zungzal. Na thinlung chungah ruahnak a chia lengmang kan thinlung chungah. Sihmanhsehlaw Pathian bia Bible ca kan hmuhmi cu kuaikhat Johan a ngan pakhat a hme pakuanak ah sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak lai tiah a ti. Cucaah cun Satan pa nih zei na sualnak a ngan tuk, na sualnak a tam tuk, ngaihthiam kho na si ti lai lo tiah ruahnak phun kip na sinah a van thlah zongah Pathian bia kha Pathian bia nih cun nan sualnak vialte khan ngaihthiam hna lai i nan palhnak vialte kha kaan thenhpiak hna lai tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih ngaihthiam khawh lomi sualnak, Pathian nih thenh khawh lomi thurhnawmnak kan ngei kho lo. Kan sualnak vialte, kan palhnak vialte kha Pathian nih a kan ngaihthiam khawh i Pathian nih a kan thenh khawhnak kha hika kan hmuh khawhmi ka si. A pahnihnak ah Satan lih a chimmi zeidah a si cun Pathian nih aan daw ti lo, aan ti lai. Na sual tuk cang hi zoh hmanh lih voi tam tuk na chim cang. Na sual tuk cang. Cucaah Pathian nih cun aan daw ti lo tiah a kan ti lai, aan ti lai. Na sual ruangah Pathian cu a ngaih cu a chia taktak men ko lai. A chia taktak ko kan sual ruangah, kan ṭhatlonak kan tuah ruangah, lih kan chim ruangah Pathian cu aa lawm lo, a ngaih a chia ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak cu zei bantuk kan tuah hmanh ah aa thleng bal lomi kha si. Misual na si zongah an dawt ko i miṭha na si zongah an dawt ko. Cucaah Pathian nih cun aan daw ti lo an ti zongah Pathian nih aan dawt tukmi, Pathian nih dawt tukmi kan sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun a pathumnak ah Satan nih lih a chimmi zeidah a si ti si ahcun midang kong kha lih in a chim. A pakhatnak cu Pathian bia lih in a chim. A pahnihnak ah nangmah kong kha lih in a chim. A pathumnak cu midang kong kha lih in a chim. Khi nu khi zoh hmanh, khi pa khi zoh hmanh, a muisam khi hi ti zohnak bak khan mi hrokhrawl a si la, mi ṭhalo, mi zer ngei a si la ti phunphai lungput ruahnak kha na thinlung ah van thlak colh la. A mui zoh bak khan nih khi cu ṭihnung ko lai, komh hlah usih hei ti phunphai maw? Na lung chungah khan mi ṭhat lonak lawngte kha, mi kha khati khan ruahnak ṭhalo lawngte kha aan chimh lai. Cucaah kha bantuk vialte kha zei ruangah dah midang kong kha lih na chim ti si ahcun pakhat le pakhat i dawt kha Satan a duh lo. Pakhat le pakhat i huat dingin, pakhat le pakhat i ral dingin, pakhat le pakhat i rem lo ding kha a kan chimh caah midang sualnak kha a kan chimh lengmang. Midang an si lo ning pin khan ruahnak, lungput ruahnak kha a kan ngeihter zungzalmi kha si. Cucaah cun Satan cu mi lih chim a si i midang kong kha lih zong in a chim. Cucaah cun Satan ral kan daih khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia kha fek tein kan i tlaih a haunak a si. Jesuh Khrih cu biatak a si. Satan cu milih chim a si. Asiah nang teh kei teh biatak maw kan si lai? Milih chim dah. Biatak a simi Jesuh Khrih kha cohlan hna u sih law, biatak a simi Jesuh Khrih kha fek tein i tlaih hna u sih law, kan hmurka zong hin biatak kha chim ve cang hna u sih. Kan hmurka hin dawtnak bia kha chim ve cang hna u sih. Efesa chungah kan hmuh ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun midang a palhter tawntu hlenthiammi hna cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si tiah a ti. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kan chim deuh awk a si tiah a ti. Cucaah cun nang le kei zong dawtnak lungthin in biatak kha chim ve hna u sih. Biatak chim lawng zong hi a za lo. Biatak kan chim tikah zei lungput dah kan chim lai ti si ahcun dawtnak lungput in dawtnak thinlung kan chim a hau. Dawtnak thinlung in kha biatak kha na chim khawh ṭung lo si ahcun chim lo ah ṭha deuh. Mi pakhat cungah biatak na chim ko natein dawtnak thinlung si loin zerngeihnak hnahchuahnak maw ṭhatlonak thinlung in a si ahcun chim lo kha ṭha deuh. Cucaah cun biatak kan chim ko zongah Bible ca in mi kan cawnpiak ko hna zongah dawtnak in a si lo ahcun khakha a ṭha lomi Pathian duh lo si. Dawtnak lungthin tu in biatak kha kan chim deuh awk dingmi kha si. Hika zawn ti ah a lamkip in kan ṭhan awk a si timi kha a lamkip in kan ṭhan awk a si lo. A lamkip in ṭhan hi ṭihnung ngai. Asinatein Bible ca nih kan cawnpiakmi cu Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si tiah a ti. Khrih lei tu ah khan Pathian lei tu ah khan a lamkip in kan ṭhan awk dingmi tu kha a si. A lamkip kan ti tikah Laimi tampi kan i cawnpiaknak a hmaan lo ruangah ma sing theih lo. A lamkip in kan ṭhang ngai ko. Sualnak zongah kan ṭhang ngai. Lihchim zongah kan ṭhang ngai. Thil ṭhalo tuah zongah kan ṭhang. Kha kha a lamkip ti lawng tiang kha si loin a Bible ca kha kan zoh kau deuh kan zoh i Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan dingmi kha si. Pathian lei ah khan Bawipa duhnak lei ah khan a lamkip in kan ṭhan dingmi kha si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah nangmah le keimah kan nunnak zong kha biatak a simi kha fekte kan i tlaih i kan i sawmh lawng si loin kan nun hrim zong khan biatak tu kha chim hna usih. Lih si loin biatak tu kha chim hna usih. Lih na chim tikah lih na chimnak nih chikkhat te cu aan luatter ko lai, sihmanhsehlaw zungzal in luatnak aan pe kho lai lo. Lih na chimnak thawngin na taksa cu a him bawm men ko lai, sihmanhsehlaw na thlarau cu hell ah a tla lai. Lih na chim i naa nuam peng ko, na thinlung ah zei bantuk hmanh um lo i lih chim na chim ah khan naa nuam peng, naa lawm peng ko si ahcun biatak na chungah a um rih lo tinak si. Cucaah cun kan chungah biatak a um si ahcun lih kan chim lo tinak si lo, kan chim ah khan kan i nuam ti lo. Cuah ngaihchihnak ah khan a kan hruai ṭhan zungzal. Cucaah cun lih na chim ṭhatlonak kan tuah i kan i nuam peng ko rih si ahcun aw biatak hi Jesuh Khrih hi ka cohlang rih lo hi teh ti kha hngal hna usih law Jesuh Khrih biatak a simi Khrih sin tu ah khan kal ṭhan hna usih law amah Khrih nun tu in khan nung hna usih timi kha sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun Efesa chungah a kan cawnpiakmi cu Pathian ralthuam tling in ral a domi ralkap kan si. Cu ral dohnak ah cun Pathian ralthuam tling kan i hruk dingmi kha si. A cu ralthuam vialte lakah a pakhatnak ah kan i hruk dingmi a chimmi cu taisawmh kha a si. Taisawmh caah biatak kha kan i sawmh dingmi kha a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah biatak a simi Khrih kha fek tein i tlaih hna usih. Biatak a simi Pathian bia kha ṭha tein rel hna usih law, study tuah hna usih law, nifatin te kan nunnak zong hi biatak chimnak nunnak ah hmang hna usih. Kan hmurka hi biatak chimnak hmurka ah khan hmang hna usih timi te kha tuzan kan thawngṭha kan chim khawhmi siseh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.